Dinaong majalo pa masu perbugason sebagas joro ni tuhata di bagas seperti keno dinaong sahat hamu udur hok kami tuataran da bidang perpestata di bagas seperti keno asa firma poki bahul pasarongan firma tong to dimuna luju ma nang akka pasamotan tupahonnya mata mertua de bata di tonga-tonga ni keluarga muna jopo ma buang perbuai piri hala inang. Songan ma Roma perwakilan sahala sakita punguat tugas si matubang nang songani raja Siburian dinalaho majopo parwepir tu anak dohot parumeta. Horas. Ya, setahu duti ulot tak.